Rolling. All right. Strange news. Yoshi is back. Let's go. よろしくお願いします。Strange news from all around the world. Yeah. Welcome home, Yoshi. 久しぶりですね、この空間に。Welcome home. 知ってるぞ、この曲まだ終わんねえんだぞ、これ。どうぞ。Yoshi is back. All right. Strange news from all around the world. よろしくお願いします。Yoshi is back in the GoGo studio. GoGo スタジオ、キッチンスタジオね。エイブの家のキッチンスタジオに戻ってまいりまして。Yes. Back to the fart cave. ここでも結局はファートされるわけだな。さっきからさ、エイブ何発かましてんだよ。まあいいや。ずーっとファートがね、Okay. No more farts. No more farts. Nope. No more farts. Just strange news. はい、ストレンジニュースね。やりましょう、ぜひ。All right, the first strange news. 早いね。今日ちょっと話させて。今日はさ、ほら、日曜日。今日ね、リリースの日の日曜日の、そう、朝に撮ってるから、今日は編集しませんからね。編集なしでそのまま行く感じで。So we're gonna try to do it with no editing. そう、失敗なしでいきましょう。Yes. The pressure is on. Pressure is on. プレッシャーにかかってます、俺ら。Yes. 絶対失敗しないようにね。Can't make a mistake. これいい振りのような気もするんだけど、まあいいや。Before we get started, I will be on Cambly next Saturday. 知ってる。これ17日かな？ Yes. 8月17日の夜。で、エイブがまたキャンブリーさん登場するということで。And there are still spaces available. まだいけるんだね。So come and talk to me for 15 minutes. 15分、エイブとちょっとね、お話、キャンブリーさんでね。And you can do it for free. そうだね。Yep. Download the Cambly app and use 紹介コード GoGo English で10分間の無料通話。Yes. プラス、最初からついてる15分がついてるから。So 15 plus 10, so you can get 25 free minutes, and you can spend 15 of those minutes with me. With you ね。そう。そっからね、きっかけ、なんか英語を話すっていうさ、のきっかけをね、ぜひね、ここでちょっと一歩踏み出してもらいたい、俺。だからね、このエイブがこう、テューターとして出るの楽しみなんだよね。Come on, Cambly baby! Come on, Cambly baby じゃない。Come on, everybody! Come on, everybody baby! はい。Yes, give it a try. ぜひね。そう、Press the Koshi button and search カタカナ、エイブ。そうね。1万人いると言ってもね、もしハードル高いなと思ってる方は、エイブ、お話してちょうだい。ぜひね。Try it with me. 最初の一歩をぜひ。I'll hold your hand and bring you to a whole new world. そうね。手を引いて、ホールニューワールド、新しい世界に引っ張ってってあげるよということだね。It's nice to be face to face. 俺の話ね。Yoshi 2.0. それはまた今度の木曜日のエピソードでぜひしましょうね。Yoshi 2.0? そう。Okay. For now, we'll focus on strange news. やりましょう。Strange news. All right. So, there's a couple of strange news stories that are kind of about the President of the United States. President of United States. なんだっけ、あの人の名前。Donald Trump. トランプさんね。はい。Yeah. Now, you know, he wants to build a wall. そうね、国境に壁を作りたいという話をずっとしてらっしゃって。Right. Yeah. And there are some areas where there's walls kind of built. それはもう最初からできてたってこと？それとももう作ったということ？ Maybe it was already there. 前からあったってことね。はい。But it's not a wall. It's actually more like a fence. なるほど。壁というよりもフェンス。Yeah. Like there's just like a lot of pillars. Pillars ってなんだっけ？よく車でもここのね、ウィンドウシールドが支えてるところピラーって言うんだけど。
Oh, really? 柱っていうの Yes. Yeah. So it's just many pillars with only about 15 centimeters in between them. 15センその柱と柱の間が15センチぐらいしか空いてないっていうような Yeah. 柱がずっとあるのね。So people can't go through it. まあ通り抜けられないわね。Yeah. Now, the idea of a wall はい。is kind of negative, right? そうだね。壁を作るっていうのはちょっと、まあポジティブなアイディアではないとは思うね。Right. It's kind of trying to separate them and we're better than you and don't come here. そういう感じだよね。ここから先に入っちゃダメよっていうの、うちらの方が優れてるんだからっていうのもちょっと力としてはね。So many people don't like the idea of そう a だね。 wall. 俺も好きじゃないな。Right. はい。 So what some university professors have done, プロフェッサーは教授ね。yeah, is they've built teeter-totters. teeter-totters 何ですかそれ。 So a teeter-totter is usually on a playground for children. 遊園地というか公園、子供たちが遊ぶ公園にある。Right, and the kids sit on both sides, and it goes up and down. 日本語ではそれシーソーって言うと思うんだけども。Seesaw. シー Yes. ソーそれあれはもしかして日本語英語かい？ Yeah, there's two names. あ、そういうこと？ Teeter-totter or seesaw. なるほど。じゃあ2つ。じゃあシーソーね。Yeah. teeter-totter。はい。So they've built seesaws in the wall. in the wall って言 Yeah, った今。in the 15 centimeter space, はい。 they've made a seesaw come through it. なるほど。まあちょっと説明だけまずして。One child on the Mexico side and one child on the America side can play together. なるほど。壁15センチ、柱と柱の間が15センチしか空いてない壁のようなものがあって、そこの間を国境を挟んで、アメリカサイドとメキシコサイド Yes. に来るようにシーソーを設置したんだ。Yes. So, で、両側の国でこうシーソー so が the, 遊べる the ようにして、ね。 children can play together なるほど。 even though they're on different sides of the wall. そうか。壁の両側にいるとしてもシーソーで遊べるようなものを作ったってことだね。Yeah. なるほど。That's kind of nice, don't you そうだね。 think? ナイスだけども、それでドナルド・トランプあたりは、そんなことやっちゃダメだ。そんなことやっちゃダメだって言ったの。それはないか。I imagine that he doesn't like it very much, まあ but なんか let the kids play. Donald, come on. そうだね。なんかそれをまた取り壊しなんて言ったら、また人がこうね、なんだろう、トランプやめろみたいなことなっちゃうんだろうけどね。Yeah, まあ遊ぶのにはいいんじゃない？子供にほら国境ってないからさ。なんていうの exactly. 子供たちはね、もうすぐ仲良くなっちゃうし。 Yeah. いいじゃないですか。 So はい。 that's a nice strange news story. そうだね。Teeter-totters on the border. teeter-totter on the border. なんかこう、ライム、韻を踏んでる感じでかっこいいね。 Yeah. All right, there's another story about Donald Trump. また？うん。 Last one, I promise. はい。お願いします。 Now, did you know that Donald Trump has never, ever はい。 drank alcohol? なんか前聞いたことあるような気もするけども、もう、要するにお酒飲めないってことかな？ 飲まないの？それとも。Yes, so he decided to never drink alcohol. そうなの。何か大昔失敗しちゃったとかそういうことでもないのかな？ No, I think his brother was an alcoholic. アルコール依存症だったんだね。brother。 Yeah, 兄さん and が he 弟が died そういうことなんだね。 from, それで、from alcohol abuse. それで亡くなってしまって、それで俺はもうお酒飲まないってそこで誓ったわけだ。 Yes, so I think maybe there were some people in his family that were alcoholics, so he decided, I'll never drink alcohol ever. in my life. It's the worst. それ誰の真似？そうか、なるほどね。 I can't do it. 昔はな、エイブ・トランプさんの真似うまかったのに。 I thought that was good. ねえ。今のもうまかったですよ。はい。 Okay. そして。Well, look at you did it too. そうだね。日本語バージョンね。 What did you say? なんだっけ忘れた。それはダメです。それはダメです。
アルカホールはダメです。全然似てないじゃないですか。We're both doing the same hand そうで、 gesture. なんかこう、丸を作ってね。Yeah, we're both doing it, but I think our voice あんまりい impression まい is ちだね。 yeah, not very good. 残念。そして、そのアルカホール飲まないというお話でしょ？ Yes, but as you know, President Trump, he loves one thing. お金だ。Okay, he loves 違うの？ two things. っていう点ね。女子、綺麗な女子。Okay, he loves three things. 何じゃ、お金と綺麗な女性とあと何もう一つ。Okay, he loves money. うん。 He loves beautiful women, はい。 and はい。 he loves America. なるほど。そこ最初に言っておけばよかったね。アメリカが、アメリカファーストですからね。 Right. ね、アメリカ大好きってことだね。So recently he went to France. フランスに行ったね。うん。 Yeah, and you know, France is very famous for their wine. ワインで有名と。はい。 Yeah. And you know, it's a part of their culture, you know. French wine, it's in their their food, everything, right? French people, they love their wine. なるほど。もう文化の一部としてワインがある Yeah. くらいワインが浸透してるね。 It's ingrained in the culture. まあ、イングレイン。 Yeah. まあ、文化と一体化してみるみたいな。 Yes, Mm. exactly. So Trump went to France はいはい。 and he お said ー楽しそうだな。 there's a picture of him holding wine はいはいはい。うん。 and the president of France also holding wine 二人ともアメリカ大統領、フランス大統領でワインを持っているという。 and そうね Trump's just looking at the wine, はいはい。 right? うん。 And then afterwards he said, Trump said, I think American wine is better than French wine. もうさ、そんなこと言わなくたっていいのにさ。それで、 And, you know, he's never drank it. お酒飲まないのに People ね say, oh, why? And he said, I think it looks much better. 見た目がいいと。 Yeah. He said, I've always thought American wine looks much better than French wine. そうかそうか。何事に対してもトランプなんだね、彼はじゃ Yeah. あ。トランプの意味知らない人もいるからね。 Oh, you mean the trump cards? トランプだってトランプってほら、相手をこ You do better than? Better than. Yeah, that's true. Trump means to one up. う、そう、トランプっていうのは相手よりも一つ上にあるよっていう意味だからね。 Yeah, it's kind of similar meaning to veto. ビート。 Like, no matter what you do, I have the trump. It means I have the most powerful. だよね。 Yeah. その俺の方が力が上だぜっていうのを示すのがトランプっていう Yeah. ことだからドナルド・トランプなんです、ね Very appropriate name. まあ、もう適切なお名前でございますねということね。 Actually, the real name Hi. is Drumpf. トランプ Yeah. ドイツからだっ It's け Donald Drumpf. トランプさん Yeah. From Germany. そうね、もともとドイツでドランプをトランプに変えたと Yeah, so maybe they chose Trump はい because of the meaning, like the powerful sound. でもちなみにさ、日本のトランプってカードね。 Yeah, あれ trump cards. トランプカードってカナダではカーズだけ No, で we しょ we say playing cards. でしょ。トランプっていう言葉はどこにも出てこないよね。 So Trump, like we were talking about, はい。 is a very common style of game. ゲームの名前か。 Yeah, well, no, not the game. It's a style of games. スタイルオブゲームス。ゲームの So スタイル、 there's ね。 many games where there are like, you know, there's 3 suits. Or sorry, 4 suits. ね、クイーンとジャックと No, ス no, ペード no. とか Spades, hearts, diamonds, clubs. クラブ、ジャックじゃなくてクラブね。ごめんごめん。 Yeah. And in the game, you decide one of them is going to be the trump suit. へ And then that suit is stronger than all the other ones. え。なんかあるんだね。
多分ね、これね。So there's many games like that. いろんなスタイルがそういうあるんだね。And that's what Trump is. Trump means the chosen most powerful suit. なるほど。ちょっと分かんなかったけど。ごめんね。Really? そう、なんか、要するにトランプっていうのは、打ち負かすみたいな意味があって、相手をね、こう。Yeah, because when you put down the Trump card, you win. なるほどね。Yeah. なので、日本でいうトランプっていうのは、実は使われない言葉だよね。But that's why in Japanese you chose that word, Trump. だろうね。どっかの誰かがトランプっていう言葉を選んだんだろうね。Yeah. でもカナダとかアメリカでは cars。Playing cards. ね。Yeah. まあそこはいいとして。Okay. Enough about Donald Trump. We don't そうそう。 need to hear any more. もういいです。Yeah. Now, the next strange news comes from India. Welcome to India. Now, はい。you know, India is very famous for their music and movies. すごく有名だね。なんか、インドの映画は、まあずっと歌ってるよね。Yes, and maybe Indian people, they love music. そうだね。Yeah. So there's a new star in India. ニュースターって言ってもさ、大体歌ってるだけじゃん。Yes, a そう singer. シンガーだよね。あれなんかこうストーリーとかあるのかな。実は投資で一回も見たことないからさ。Well, let me tell you, this star has an amazing story. ストーリーって言ったか今。ストーリーあるんだね、じゃあ。Yes. She's not pretty. 女性ね。Yeah. OK。She's not pretty at all. She has kind of gray hair, white hair. 俺と一緒だね。白髪ね。Kind of. はい、kind of。A little more white than yours. 本当。もう少し白いんだね。じゃあ。Yeah. And she has big teeth, big front teeth. まあ日本語では出っ歯って言うんだけどね。Yeah. And she was completely abandoned. abandoned 捨てられたってどういうこと？ Yes. As a child. 捨てられた子供ってこと？ Yep. But a very kind charity took her in. なるほど。じゃあそういう施設がこう受け入れてくれたってことね。That's right. And you know, at first she wouldn't go near anyone. She was very scared and very protective about her food. なんかそれ人間じゃねえな。それで Well, that's right. She actually なんかさっきからプルプル言ってるけど、うちこう編集しないんだもんね。actually she's a donkey. ダンキーってなんだっけ？あれだよね。馬のちっちゃいやつ。なんだっけ、ドンキーって。Donkey. Do you want to hear her singing? はい、お願いします。Here it is. 編集しないんだぞ。これだ。そうですか。She's the newest star, the sensation. そうなんだ。それ本当映画に出てんの？そのドンキーはロバだったかな確か。Yes, a donkey. Yeah. Now, Yoshi, はいはい。we said no editing. エディットしねって言ってるよね。But I have to stop the podcast. そうです Do you か。 know why? なんで？ Because my little brother is about to have a baby. 本当。Yeah. And he just called me 2 times in a row. 今2回電話来たよね。これ1回止めなきゃいけない。 So, yes, I ちょっと一 have 回 to 止めましょう。はい pause. はい I have to call him to see if the baby has また come. 後ほどじゃあ。はい。Yeah. Okay, we're back.
Welcome back, エイブさん。電話終わったね、今。Yes, that was, I just talked to my brother. あ、どうだったのそれで。No baby. どういうことだよ。Not yet. 何あ、まだ生まれて、なんで2回電話かけてきたのかね。Oh, he just wanted to say hello. 今じゃあ落ち着かないんだね、じゃあ彼。Yeah. ああ、 Well, そう、なるほどね。うん。he said, うん。wow, my phone calls are much more powerful now. どういうことだよ、それ。Because I told him I'm recording right now, but I paused to call you back, and he said, "Oh, I'm so powerful now." なるほど。この収録を止める力を持ってんだね、俺は If みたい he な。calls someone or his family, then maybe we always pick up the phone or try to call back right away. そうね。うん。 Yeah. そうです。 No baby. まだか。そうか。 Yeah, まあ全 it's unbelievable. Like it must be a really big baby. でずっとじゃあ、あれかな、奥さん分娩室にいらっしゃるのかな。分娩室っていうのはその、今、頑張ってプッシュしようとしてるのって感じ。The baby was supposed to come in about 10 days from now. あ、そういうこと。But his wife's stomach is huge, like ガギューじゃあ一応10日後が予定日だけども、like it must be a very big baby. なるほど。でももうすでにすっごい大きいんだ。 Yeah, even the doctors are saying like, wow, あ、そう。 that's a big baby. なるほど。でまだ出てこないんだ、それで。 Yeah. あ、そうですか。じゃあこの収録の間に出てくることはないかもしれないね。また電話来るかもね。You never know. だよね。 You never know. いや、ということで中断失礼しました。 But now he's going to a fireworks event. 奥さん、頑張ってる時に、花火に行くの？ Oh, they're going together. あ、together? Yeah. あ、そういうこと。なるほどね。Yes. あ、じゃあまだ奥さん病院にいるとかそういうことは、そういうわけじゃないんだ。No. あ、なるほど、なるほど。 No. そっかそっか。But I think when the baby comes, it's gonna just blast out. すぐブラーンと出てくる。 Kaboom! Yeah. そうかそうか。いや、なんか生まれそうで電話が来てるっていうから、今病院にいるのかと思っちゃった。そういうわけじゃないんだね。No. No. なるほど。はい、 Yeah. 続き。 Okay. どこまで行ったの？ So, again, thank you to the new sensation from India, ああ、インディア、そうそうそう。ロバの話ね。そうそう the そう。 singing donkey. はい。 Yeah. ちょっとスロートシンギングに似てるよね、それ。 Yeah, right. It sounds a little bit like throat singing. スロートシンギングわからない方はね、これね、 Yes. さっきちょうど俺調べたんだけど、 And this donkey's name is Emily. エミリーさん。 Yeah. はい。ごめん、スロートシンギングはね、エピソード112番だから。さっきちょうど調べたの俺。 112. そうそうそう。もしね、遡って聞いていただけるのと、スロートシンギング、俺の一番好きなエピソードだから。はい。 That's your favorite episode, Hi. throat singing. はい。 All right. Let's see. Another strange news comes from Germany. ジャーマニー行って、 Yeah. いやー、ドイツね。 Yeah. Hi. We are going to Berlin for the next strange news, Yoshi. はい。 So there was a celebration by students for finishing the school year, graduating. なるほど。卒業のお祝いみたいな感じかな。 Yeah. うん、 Now, they're only about 15 or 16 years old. 15、6歳。ああ、そっか。高校卒業ぐらいかな。 Must be junior high うんう school. ん。 Yeah. But 高 they 校じゃない were, か。そうか。中学卒業ぐらいだね。 yeah, That I think makes it sense. kind of, who knows the systems, the German あ system. まずドイツのシステムわかんないからね。 Yeah, we don't know. Hi. But anyway, Hi. they were drinking. あ、そう。drinking alcohol の話？ Yeah, they were drinking. You know, Germans, they love beer. ビールの。いやビールね。ビール大好きだね、彼ら。うん And one of the students, I guess he must be very popular, but he got drunk and he insulted and threatened a police officer. insulted。insulted って彼がインソートしたの？それともインソートされたの？ No, he insulted the officer. ああ、なんか、まあ、インソートって傷つけるとか、その、なんかこう、バカ野郎みたいな感じだよね。 Only 15 years old. 15歳ね。 Yeah, and maybe the police officer was like,
Hey, you students, don't party too hard, yeah? You're drinking too much. And then the student said, insult. Scheißkopf. Scheiß. That means shithead. Shithead ね。Yeah. That's the only German I know. そう。シャイしてってクソって意味だからね。Scheißkopf. Stupid police. で、その子は、なんていうの、まあ若いからね、そういうの立てつくっていうのも気持ちもちょっとわかるよね。Anyway, the police arrested him. まあね、逮捕しちゃったと。Brought him into the police station. はい。Now, he must have been very popular. そう、ポピュラーの意味がわからない。人気があるっていうこと？ Yeah, like in his school. 彼のスクールでね。まあまあ、何か人気者だったんだね、その彼はね。He must have been because after he got arrested and he went into the police station, 50 kids 50人だね。 from the party はい。 attacked the police station. Wow. Yeah, give us our friend back. Yeah, and they were throwing beer bottles, そう、激しいな。 smashing the windows, and saying, "Let him go." なるほど。もう、釈放しろみたいな感じね。Yeah, そうなんだ。yeah. And they rioted. 暴徒化したってことだね。Yeah, at the police station. 15、6歳が。And eventually they had to bring out many police まあ officers そうなるわ and, ね。yeah, stop them. っていうか他のやつも逮捕になっちゃうんじゃないそれはね。Yeah, they must have arrested a few more people. もっとね、逮捕されちゃうよね、それはね。But, wow, Wow. what great friends. 確かに。 Kidding me? Like, if I got arrested, Yoshi, would you smash the police station し and ませんね。try to get me out? いや、ちゃんとそこは大人だからさ、ちゃんと普通に、すいません、こんにちはって言って、友達のエイブ君っていうのは捕まってるんですけど、で、もう、コンコンと話するよ、そりゃ。You'd come and talk to them? そうそう、ビール瓶を投げつけたりはしないよ。46歳だからね。But you'd come and talk to them. まあもうするんじゃないそれは。Promise? なんか、やったのかまあやるじゃん、それは。You would. そうそうそう Okay, that's a good friend. But wow, to come and smash そうだ and ね。 come and try to break him out? でもそれはさ、いい友達とは俺は思わないけどね。Wow, they're young. ヤングだからね。まあ、ヤングだからね。Young and crazy. そうだね。Yeah. So, all right, next strange news. はい。 Let me just see here. Comes from, Italy. イタリアね。い Yeah. ろいろあるね、今日はね。 Now, Yoshi, when you think of Italy, what city do you imagine? イタリアのシティか。イタリア市ってある。何か Yoshi. ベネツィア。Valencia. ベレンシアっていうんだね。ベネツィア。日本語的に言うと。 Oh, okay. イタリア市はない So よね。 there's a few famous cities. Rome, of course. ローマもそうだね。 Yeah. And one of the most famous cities for tourists is Venice, right? Yes, ベ Venice. ニス。Maybe that's Valencia. いや、ベニスじゃない Venice. Okay. バレンシア。もうわかんなくなっちゃった。 Valencia. フィレンツェ。フィレンツェとかもあるね、そういえば。 Pardon? フィレンツェって違うっけか。 Yes, あ of る course. よかったよかった。フェラーリ。 I don't know. フェラーリは車です。 Ferrari. フェラーリね。 Yes. Oh, and of course, there's Milan. ミラノ。ほら、あそこ Milano. ミランっていうの Milano. ミラーノ。Yes. ほら、あそこのファミリーレストランでミラノ風ドリアってあるね。 Oh, okay. Yes, there's a lot of famous food from なんだっ Milan. けあそこのファミリーレストラン忘れちゃったけどさ。
You talking about Caesarea? そうそう、サイゼリア。Caesarea. Yeah, just the finest Italian. そうね、399円とかで食べるじゃん。Finest wine. ね。100円 for one glass. あ、マジっすか。Yeah. ワングラス100円のサイゼリアいいですね。Caesarea, yes. The finest. ファイです。Yeah. その話じゃないんです。ごめんなさい。Okay. はい。Anyway, now in Venice, it's famous because it's like a lagoon city. ラグーンシティ。Yeah, it's like built on the water. ああ、なんか水、あそこベニスなんだね。Yeah. 水の都って言われてるとかね。Yes, exactly. So you have to travel by boat a lot of times. なるほど。ほら、ごめんね、話折っちゃうけど、ディズニーランドのディズニーシーの方にさ、yes. そういうエリアがあるよね。Seems it's kind of looks like Venice. ベニスみたいな。で、あそこでほら、歌いながら船を船頭さんがこうね、ぐるーっと一周してくれて。Right, there's like a boat parade. あれ好きだな。なん Ah, かのんびりしてる感じがする。 it's romantic. ロマンティックだね。Yes. Well, many people say Venice is a very romantic city. そんな感じがするよ。But other people say it stinks. で、どういうこと？ Well, apparently it stinks. 匂うってこと？臭いの？ Yeah. 本当に臭いんだ。That's what many people say. I have never been there, まあ、 so 俺も言 I ったこと don't ないね。 know. まあ、臭いんだろうね。Anyway, Anyway、はい、すいません。there's only 55,000 people who live in Venice. 5万5千人がくらいが住んでると。 Yes. はい。 So it's a small そう city. だね。 But there are, every year, over 30 million tourists. 3000万人か。Yes. 30 million tourists. Only 55,000 people living there. 1年間でもじゃあ3000万人のツーリストが来るとかね、旅行者ね。Yeah. So I think the people of Venice are a little tired of tourists. まあ、ベニスからすると、ちょっと、まあ、旅行者多すぎて疲れちゃったみたいな、そんなこと。 Especially tourists who don't respect the city. なるほど。まあまあ、トゥーリストにもいろんな人がいるからね、文化を尊重しない人ももしかしたらいるかもしれない。Now, of course, they're very strict about littering or these kind of obvious. ゴミ捨てちゃったりとかね、そういうことはさせないようにっていうのはもちろん厳しくはしてると。Yeah. But recently, はい。 they've expanded はい。 to include other things. For example, はい。 there was a German group はい。 of backpackers. ドイツ人のバックパッカーグループね。 Yeah. They went to a famous bridge in Venice. ほう。有名な橋があると。 Yeah. And they thought, oh, yeah, this very good bridge. やあね。 Yeah. We're from Deutschland, Germany, yeah. And they thought, oh, let's drink a coffee here at the bridge. まあ別に悪くないんじゃないそれは。 Right. So normally you'd go to a cafe or something, but they're backpackers ああ、そうね。 from Germany. はい。 Maybe they don't want to pay for coffee, so yeah, we have this coffee machine und the backpack. バックパックにコーヒーマシン Yeah, 積んでること we 自体 can 面白いけ make ど。 the coffee はいはいはい。 with the backpack coffee machine. 最近はね、確かにコーヒーマシンちょっとコンパクトになってるしね。 Yeah. So they were brewing coffee はいはい。 and drinking it なるほど。その場 by でね。 themselves. Hi. Yeah. And then the police came. おう。 Beep, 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 beep. Stop. You, stop. コーヒー、だって、あれでしょ、橋のところでコーヒー飲んでただけでしょ。 Yeah. They didn't litter. まあ、何か捨ててるわけでもない They し。 didn't do anything. All they did was make a cup of coffee. はいはいはい。 Yeah. それで警察来ちゃったん The だ。 police came. You there, stop. Huh. Well, sorry, they're Italian. So, イタリアね。 hey, stop.
Stop at the coffee. 別に、あれだよ。無理やりやらなくていいんだよ。それで We are just drinking coffee. Yeah, so anyway, the police stopped them and fined them, gave them a ticket. ファインっていうのはその、罰金だよね。Yeah. 何罰金よ、それ。For 1,000 euros. Or sorry, 950 euros. まあ。1000ユーロっていくらかわかんないけど。12万円ぐらい。なんで、その罪名は何でファイン So it's a new law in Venice. 新しいローンができてる Yeah, の that you can't picnic. So you can't bring food and eat it in public. And that, I guess, includes coffee. コーヒーもね。Yeah. じゃあ、パブリックプレイスとか、その外で、ピクニックみたいな、そういう、外で何か食べ物を食べたり飲んだりしちゃいけないという法律ができたと。And not only were they given a fine, they were forced to leave the city right away. 強制退去させられちゃうんだ。Yeah. あらー、そうなんだ。Get out of Venice. Get out! 10万円払って出てけって言われて。You damn Germans. Get out of Venice. Drinking your goddamn coffee. Out. Get out. ちょっと厳しいね、それはね。Right. Yeah, very strict. でもしかしてさ、その法律ができるってことは、もうそういう人たくさんいて、ゴミとかもいっぱい捨てて。Well, yeah, I think so a lot of people come, they want to see Venice, but they don't want to, spend a lot of money. なるほど。お金もそんなに使わないで、自分たちで持ち込んだ食べ物とかをその場で食べて捨ててみたいな、そういうのがひどかったんだろうね。So they don't go to the cafes, they don't help the economy. まあね、観光客で経済が潤うっていうのはね、その土地にとっては大切なことだからね。それがあんまりそういう人がいなかったから法律作っちゃったと。Probably they don't stay in Venice. They just come for the day and then leave. So they don't spend money in hotels or anything. そういうことか。なるほどね。So I guess the local residents are watching out and reporting to police. なるほど。じゃあ密告者が結構たくさんいる。Hey, there's a guy here drinking a coffee. He's standing at the bridge drinking a coffee. という密告者が結構いるような気分。でもさ、法律ができるってことはさ、それまで本当ひどかったんだと思うよ。ひどくなかったら法律できないからね。Yeah, it must have been bad. なるほどね。Yeah. Those 55,000 residents, the people who live in Venice, apparently they are just sick and tired of too many tourists. そっか、もともと住んでる人たちがもうほと嫌になっちゃったという、そんなお話だね。Yes. なるほどね。All right, Yoshi baby. はい、どうも。One more strange news. 今日たくさんあるね。Yes, it's been a while. This one comes from Spain. スペインね。OK, OK. Yeah. Also, it involves a man from Colombia. コロンビアの男の人も話に出てくるね。Yes. Now, Colombia is very famous for one thing. コロンビアで有名なものわからない。Well, two things. 何 Coffee. コーヒーと Yes. コロンビア Oh, 聞いたことない three things. Coffee and beautiful women and はい。 cocaine. あ、そうなんだ。Yes, unfortunately. コカインで有名なんだね。 And maybe they're trying to change that image, but 取れちゃうもんは取れちゃうのかな。 yeah. So there's a man from Colombia, はい。 and he was flying to Spain. コロンビアからスペインに飛行機でね。 Yeah. And I guess in Colombia, there's a lot of cocaine. たくさんあるんだと。 Like that's the main, that's where they make the world's most cocaine. Colombia, I think. なるほどね。 So normally, if you're going to bring illegal drugs into a country, you'll hide it somewhere, right? まあ、right? って言われても俺はしたことないけどさ。Well, まあ you've まあ一般 seen 的 the にね。 movies, まあね。 right? イリーガルって違法な薬とかなんか物をね、持ち込むときには必ずまた隠していく。それは Right. まあ普通だろうね。 So maybe your suitcase has like a secret
secret compartment. ダブルのね、このそこを剥がすと中にこうもう一個入れるところがそこからしてね、みたいな、ね。Right? Or maybe you kind of tape the cocaine around your body. そうね、お腹とか体にテープでコカイン用のね、袋をこうペタッと貼ってとかね。Yeah. Or some people even they whoop-oo. そうだね、それ、説明しようか。put it up their butts. そう、お尻の中に入れて体の中に隠すっていうのも Some people. あるよね。Yeah. Anyway, those are kind of the normal ways to smuggle 密 cocaine. 輸ね。スマRight, ホ。smuggle. Right. But there's this guy from は Colombia. い。He had half a kilo. ハーファキロ500グラム？500グラムかな？ Yeah. So if you're watching a movie and you see like a brick of cocaine, like that's what he had ふ basically. 袋に入ってるのかな？ Yeah, like a compact kind of brick. ブリックってレンガみたいな固めてあるってこと？ Yeah. へえ Yeah. And he decided うん he was going to hide it どこに？ on his head. ほうほうほう頭に？ Yeah. 帽子の中とか？ Right. So what? His hat? But in security, they make you take your hat off. まあ帽子取ってくださいって言われるだろうね。 Yeah. So he hid it. He's a bald guy. ハゲな人だね。 Yeah. So he put the cocaine on his head, はい。 and then he put a wig. あ、カツラをかぶってか。 Yeah. あ So はい he はい put a wig on Hey. top of Hey. the cocaine. うん。じゃあ、ハゲ頭、コカイン、ズラ。その3層構造だったね。 Yeah. うん、なるほ Those are the layers. Hey, yeah. yeah. Bald head, cocaine, wig. ど。あれ、ウィッグってさ、女性用のカツラのことをウィッグでしょ。トゥーペイ。 A toupee. トゥーペイ。 Yeah. あっちの Toupee. 方が男性用のカツラみたいな感じかな。 Right. Yeah. Toupee, A male wig. はい。 Anyway, I could imagine, okay, when I read this story, I thought, okay, you know, it must be like a curly hair. カーリーヘアでね、もじゃもじゃって感じでね。うん。Because then you can't really see like where the cocaine's hiding. そうだね、もじゃもじゃって結構毛量が多い。ね。 Like an afro. アフロみたいな感じにすれば、コカインもちょっ Right. とうまく隠せるかもしれないと。 But then I found the picture. はいはい。 It was just a regular toupee. あ、そう。 Here, look. I'll show you the picture. これさ、 It's so obvious. 明らかになんか隠してる感じの頭してんじゃん、これ。これ写真出さなきゃ。 Yeah, I'll have to post this. これ、今俺らだけで楽しんじゃってるからね、 This これ is ね。 the worst idea I've ever seen. もうだって頭がぷっくり。昔ね、お相撲さんで、舞の海っていう人がいてね。Okay. Assume. 背が小さいんだけども、 Right. お相撲さんになるためには何センチ以上身長なきゃダメなの。 Oh, right. で、彼はね、ここにね、シリコンをモコって入れてね。 Ah, yes, I heard of that. そうそうそう。 Right. その、ちょっとピクチャーちょっと似てるね。 Okay. So it looks very unnatural. アンナチュラルだね。 Yeah. うん、不自然な感じだけど。 And if you think about it, when you're on a plane, you know, and you're looking, you can see everyone's heads. そうね。 So maybe everyone could see, oh, that guy's got a brick of cocaine on his head under a stupid wig. もう、ブリックっていうのがあれだよね。なんかこう、ね、袋でこう、ペトッと潰れるんだったらさ、まだちょっと隠せたかもしれないけど、ブリックって、ね、レンガみたいにこう、角張ってるわけでしょ Yeah, that's the worst attempt at smuggling I've ever seen. 隠せるって思ったんだよね、これ、結局は。Yeah, he thought that he was being really smart. Maybe he thought it's a brand new way. もしかしてさ、でもさ、この方法やってるってことで、一回ぐらい成功してるのかもしれないよ、この彼。Oh gosh, I know, impossible. I'll post this picture. Right. Yeah, to like Twitter, はいはい。 so people can see it later today. あれだよ。その、ポッドキャストの方だと写真出ないからさ、ウェブサイトに来たら、今回のエピソードにね、その、
写真つけとくといいよ。Okay, okay. Yeah. Anyway, that's it for Strange News. Almost live. そうだね。今日撮って出しっていうんだよ。Yeah, we had one small pause. はい。まあね、編集しないでしょこれ。No, このまま出したよね。I don't think we need to edit. だよね。Yeah. Good job, Yoshi. ありがとうございます。You too. Yes. All right, so come download the Cambly app. Use Shokai code GoGoEnglish and talk to me. そうね、8月17日。なので、今のうちに予約ができるんでしょ Next Saturday. 予約していただいてね、空いてるうちにぜひ入っちゃって。Come on. ぜひね。Come on, Cambly baby. だから、キャンブリーベイビーじゃなくて、Everybody Baby だ。Use the Koshi button そうだね。and search Abe. ぜひ探してください。And come to 55english.jp. Listen to all the episodes. ごめん、俺黙っちゃった。そんなことはね。そんな感じです。今日のエピソードは。最後の方になって編集されるかもって思いながら喋ってるけど。はい。うまくいったんじゃないですか今日。Great. ね。はい。ということでいいかな締めちゃって。Sure. じゃあまた木曜日のエピソードで皆さんとお会いしましょう。All right. もっと良いなよ心までそうすりゃ潰れて眠っている間に邪魔者は消えるよ重荷になんかなりたくない一人